Batata na bamama, dibundu ya Yesu Kristo, tolingi kobanda liyangani na biso ya ntongo ya lelo jeudi, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Mosantu. J'aime le Seigneur car il m'écoute quand je crie vers lui. Il a tendu vers moi son oreille et toute ma vie je ferai appel à lui. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Sauveur. Amen. Amen. Beto ke kutula beto nyonso na kuyimbila cantique Kintwadi numéro 638. Bu tukwizanga ntangu ka ntangu mu nzo yayi ya longo ya se, bena mfumu yandi kibeni, mwana nzo katekele, yandi tekele, yandi tekele, bena mfumu yandi kibeni, mwana nzo katekele. Matondo, bika beno vwanda. Na beto ke kusambila. Nzambi, Tata ya beto ke na mazulu. Nzambi ya lulendo, Nzambi ya nkenda, Tata ya nzitusu. Beto zola vutula nge matondo, Tata Nzambi, na suka ya lemvo. Matondo ebele, Nzambe na biso, mpo ete otalisi biso mokolo ya lelo. Tozalaki lokola bawei na butu, kasi na bolingo na yo na ntongo ya lelo, biso bango oyo tolamuki, totelemi. Yango wana tozali kosanjola yo. Yamba masanjoli na biso, Nkolo Yesu Masiya, mpo ete kaka yo moto obongi na lokumu. Bikelamu nyonso na yo, Nzambe, ezali kosanjola yo na ntongo ya lelo. Bazali kokumisa mpe koyembela yo, biso mpe baoyo okeli na elilingi na yo, Nzambe, na ntongo ya lelo, tozali kokumisa yo. Tata Nzambi, tambula nkembo, nzitusu na masika. Beto zola kuyasa nge lukutukunu ya Tata Nzambi, kwiza yala mbatukunu na nsukunu. Nyonso ke salama bika kupesa nkembo na nge. Dibundu ya nge me kutakana na inza ya buvimba, na kulanda lukutukunu yayi, na Amérique, na Europe, na Asie, na Océanie, na Afrique nyonso. O Nzambi, kuvwa ba ya nge. Tata Nzambi, kuvwa bantima, kuvwa mayindu. Vwandisa beto na makulu ya nge, Tata Nzambi, samu na kudimba luzolo ya nge. Lemvokila ba ya nge, Tata Nzambi, samu na ti mutindu beto me kuyonzama, moko te na biso azali ya kokoka. Nde na yango tozali kosenga ete, Nkolo, yo limbisa mabe na biso, lolenge tosili kobelema liboso na yo. Kotala mabe na biso te, mais makila na Yesu Masiya esokola moko na moko na biso. Kumisama Nzambe, ebandeli kino suka liyangani oyo, tolingi bobele komona nkembo na yo. Pambola nyonso ekosalama na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen. Na ntango oyo tolingi koyamba na balingami kati na Nkolo, maloba na Nzambe elobi ete botala ndenge ezali malamu mpe esengo na ntango bana Nzambe bazalaka esika moko. Nde kuna Nzambe akitisaka mapamboli mpe bomoi ya seko. Ni na nzila ya mambu ya Nzambi yayi, beto zola kuzolisila ngizulu ya mbote na beno nyonso, dibundu ya Nzambi. Lingomba na Nzambe, mbote na bino. Mbote. Mbote lisusu e. Mbote. Ngizulu ya mbote bana oyo baza na Amérique, na Europe, na Asie, na Océanie, na Afrique, na Congo na biso, bisika nyonso. Mpe biso bato tozali na kati na oyo esika, commission technique, na ngai mpe mosali na Nzambe. Na kintwadi beto nyonso twiza kweto mu. Bika Tata Nzambi katu. Beto ke kuyimbila kintwadi na commission technique. Beto twizidi mu mukenu wa Yesu. Matondi ebele. Na kilokola yayi beto ke kuwa kibuku ya mambu ya Nzambi ya ngonda yayi. Ngonda yayi ya mai, ya ke na mukanda ya Romains chapitre 8, les versets 13 à 14, 13 et 14. Si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Mais si par l'Esprit vous faites mourir les actions du corps, vous vivrez. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Kadi vo ludiatanga bwenina nsuni, si lwafwa. Kasi vo luvondanga mavanga ma nsuni mu mpeve, si lwakala moyo. Kadi babonsono batwadiswanga kwa Mpeve ya Nzambi, bau i bana ba Nzambi. Soko bozali bato na nzoto, bokokufa mpenza. Nde soko na nzela na Molimo bokoboma bizaleli na nzoto, bokobika. Baoyo nyonso bakambami na Molimo na Nzambe bazali bana na Nzambe. Amen. Amen. Mosi na beno, Papa Destin, ke sambila tekila tukuwa mambu ya Nzambi. Matondo na nge, Tata beto Nzambi na mazulu. Tambula matondo ya kati ya bantima ya beto na kilokola yayi. Ntangu me kufinama imeni ina beto fwana kuwa luzolo ya nge. Sadila mpe kisielo ya nge, Tata Nzambi, ina nge me kusola. Yandi kaka inwa ina me kuzwa, me lungisa bansilulu ya nge Yesu Kristo, na ina ke na kusamuna luzolo ya nge. Nkembo, masika, nzitusu kuvutuka mpe na nge na nkumbu ya Yesu. Ameno. Amen. Totelemi biso banso mpo na koyamba maloba na Nzambe. Kimbangi kia mpeve i mbundani. I mbundani, i mbundani, i mbundani kwaku, i mbundani, i mbundani, i mbundani, i mbundani kwaku, i mbundani. Kisinga kipila, i mbundani. Nzambi wau wa kitukulu, wa kitukulu, wa kitukulu. Nzambi wau wa kitukulu, wa kitukulu, wa kitukulu. Nzambi wau wa kitukulu. Matondi ebele, Nzambe, Tata na biso, Nkolo na nguya nyonso. Tolingi sasaipi koyoka maloba na yo ezali mwinda na makolo na biso mpe pole na banzela na biso. Kwiza nge mosi nge zonza na katikati ya bantima ya babana ya nge, na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Mambu ya Nzambe tuke yindula na suka yai na guide biblique me pesa na beto, ya ke na mukanda ya Éphésiens chapitre 4, les versets 17 à 24. Totangi maloba na Nzambe na nkombo na Yesu Masiya. C'est pourquoi je vous dis ceci et j'insiste au nom du Seigneur. Ne vivez plus comme ceux qui ne connaissent pas Dieu. Leurs pensées ne mènent à rien. Leur intelligence est dans la nuit et ils ne participent pas à la vie de Dieu. En effet, ils sont ignorants parce que leur cœur est fermé. Ils ne savent plus ce qui est bien et ce qui est mal. Et ils se conduisent n'importe comment. Toutes les actions immorales qu'ils ont envie de faire, ils les font sans se gêner. Vous, ce n'est pas de cette façon que vous avez appris à connaître le Christ. Mais est-ce que c'est bien du Christ que vous avez entendu parler ? Est-ce que c'est lui qu'on vous a enseigné selon la vérité qui est en Jésus ? Si oui, vous devez laisser votre vie d'autrefois. Avant, vous étiez pleins de désirs trompeurs qui vous détruisaient. Eh bien, ce que vous étiez avant, il faut vous en débarrasser comme d'un vieux vêtement. Comprenez les choses d'une façon nouvelle, selon l'Esprit de Dieu. Et, comme si vous mettiez un vêtement neuf, devenez une personne nouvelle. Cette personne nouvelle est créée comme Dieu veut. La vérité la rend juste et sainte. Amen. Amen. Mama ya likambo to thème ya lumingu yayi ke na kuzonzila mutindu yayi: aspirons à la maturité de vie en Jésus-Christ. Toluka na kokola kati na bomoi na Yesu Kristo. Beto vwanda na mpwila ya kuvwanda bantu ya kukula na luzingu na Yesu Kristo. Wana nde mama ya likambo. En fait, ya zola zonza, beto vwanda babantu yina ke sosa na kukula na kimpeve, na kizingu ya beto ya bana ya Tata Nzambi. Effectivement, dibundu ya Tata Nzambi, mwana ya Nzambi to nkwa Kristo nyonso, ke muntu na bantangu nyonso fwana kusosa na kukula na kimpeve. Fwana kusosa kukula na kimpeve samu na ti mutindu muntu ke na kukula na kimpeve, ya ke mutindu mpe muntu ke na kukula. Muntu me kubutuka, yandi ke ntete bébé, yandi ke na kukula, na ti yandi ke kuma adulte. Yandi ke vwanda bébé, yandi ke kuma jeune, yandi ke kuma adulte. Na kimpeve mpe, nkwa Kristo nyonso fwana kusosa na kukula na kimpeve. Voilà pourquoi dibundu ya Tata Nzambi, na mambu ya tuna kutanga yina ntumwa Pauli me sonika na dibundu ya Éphèse, kuna na kati ya maloba na Nzambe oyo, apôtre Paul azali koteya bampate na Nzambe na koyeba kotambola kati na bobangi na Tata Nzambe. Yandi ke na kulakisa bawu la vie nouvelle dans le Christ. Wapi mutindu mwana Nzambe lenda kudiatila na kizingu ya maluma na Yesu Kristo. Bomoi ya sika kati na Yesu Masiya. Voilà pourquoi il dit, c'est pourquoi je vous dis ceci et j'insiste au nom du Seigneur. Ne vivez plus comme ceux qui ne connaissent pas Dieu. Beno diatila diaka ve mutindu ya bantu me kuzaba Nzambi ve. Botambola lisusu te lokola bato bayebi Nzambe te. Leurs pensées ne mènent à rien. Leur intelligence, leurs pensées ne mènent à rien. Leur intelligence est dans la nuit. Et ils ne participent pas à la vie de Dieu. En effet, ils sont ignorants parce que leur cœur est fermé. Ni buna Tata Nzambi, mwana na Nzambe oyo andimi Yesu Masiya, asili kozwa libatisi, akomi moto na sika, yandi fwana kubika kizingu ya yandi ya ntama. Si yandi fwana diata na kati ya tombe, na mavanga ya imbi, yina nge me ndima Yesu Kristo, nge fwana kubika yawu. Kudiatila diaka ve mutindu na nge vwandaka, tekila nge zaba Yesu Kristo. Dibundu sikama. Siama, tatamana, nunga. Kozala lisusu te na bomoi na yo lolenge na ntango oyo oyebaki Yesu Masiya te. Kana nge me ndima Yesu Kristo, nge me kuma mwana Nzambi, soba nkadulu ya nge, soba ndiatulu ya nge, soba nzonzolo ya nge, me lakisa mavanga ya malumalu na Yesu Kristo, parce que nge me kuma muntu ya malumalu. Voilà pourquoi nge na kuzonza ti mabantu ya mutindu yina, yandi me kuzaba ve mambu ya mbote, yandi me kuzaba ve mambu ya imbi, yandi ke na kuyidika bamambu mutindu kaka yandi me kuzola, mambu kaka kidi kidi. Ils ne savent plus ce qui est bien et ce qui est mal. Et ils se conduisent n'importe comment. Yina ni babantu me zaba Nzambi ve. Mambu ni mambu yandi zola yidika, yandi ke yidika yawu. Yandi ke na boma ya muntu ve, yandi ke na boma ya Nzambi ve. Mais yo oyo oyebi Yesu Masiya, okoki kotambola lolenge wana te, parce que oza na bomoi ya Tata Nzambe. Est-ce que diambu ke yidika Nzambe zola yawu? Est-ce que makambo nga nazosala, est-ce que Nzambe alingi yango? Parce que nge me zaba ti nge ke na muntu, nge ke na Nzambi, yina ke na kusungimina nge, ke na kutala nkadulu ya nge, nge fwana kudiata na boma ya yandi. Mais lelo awa, bana na Nzambe, ba chrétiens mingi, c'est comme si ba kaka ba païens. Bato mingi lelo bandimi Yesu Masiya, mais kati na bizaleli na bango, c'est comme si ayebi Yesu Masiya te. Bamisusu ba chrétiens bazo se comporter pire que même des païens. Mais ya ke mambu ya kiadi. Si nge vandaka muntu vandaka na kizingu ya kiadi, kukwenda na bifulu yina mwana Nzambe lenda kota ve, mais oyo oyebi Yesu Masiya, nge lenda kwenda diaka ve na bifulu yina. Ya ke na babima nge vandi kunwa, tekila nge zaba Yesu Kristo. Mais yina nge me zaba Yesu, nge lenda kunwa diaka yawu ve. Parce que mambu ya Nzambe ke na kuyimina yawu. Ya ke na bisika ya nkaka nge vandi kota avant nge zaba Yesu Kristo, na bayinzo ya banganga, na ba boîte de nuit, na kwenda yidika mambu ya tombe, nge vandi sala yawu parce que tu ne connaissais pas Christ. Mais maintenant que tu connais Christ, changer comportement ya nge, kukota diaka na bifulu yina ve, kukwenda diaka na bifulu ya kusumuka ve, kukwenda diaka, kuyidika diaka mambu ya imbi ve, okenda banganga, koluka kusala baninga mabe, koluka ba protection, koluka ba domination, parce que nge zaba Yesu ve. Mais oyo oyebi Yesu Masiya, okosala lisusu makambo ya bongo te. Lingomba sala. Sambila. Ni yina ba ke na kulomba na beto, muntu me ndima Yesu Kristo ke na kukula na kimpeve, akomona biloko nyonso wana ekomi pamba. Parce que atii elikya na ye mobimba epai ya Nkolo Yesu Masiya. Yandi me zaba ti bima yandi ke diaka na ndandu ve, mais yandi me lekila kiminu ya yandi na Yesu Kristo. Kiminu ya yandi me kuma fondé na Yesu Kristo. Mambu nyonso yina yandi ke na yawu nsatu, yandi ke tambula lusalusu na Yesu Kristo. Mwana Nzambe, luka okola na molimo na kati ya bomoi na yo. Ezaleli na yo echanger. Bato ya mokili ba témoigner kibonzambe na yo. Nzambe ye moko a témoigner ete yo ozali mwana Nzambe ya solo. Lolenge nini Nkolo azali komona biso kati na ezaleli na biso? Est-ce que beto me kuchanger na makedika? Awa me kuzonza ti muntu yina me kuzaba Nzambi ve, to bayina me kuzaba Nzambi ve, nyonso ba ke na kusala, ba ke na ya nsatu. Toutes les actions immorales qu'ils ont envie de faire, ils le font sans se gêner. Ba ke yidika bamambu, c'est-à-dire nsoni ikele ve na bawu, ba ke yidika bamambu, c'est comme si de rien n'était. Mais nge yina ke mwana ya Nzambi, ya ke na bamambu ya nkaka nge lenda sala ve parce que tu as honte. Nge me zaba ti ya même na miso ya bampangi, ya kele mbote ve, parce que nge ya kukula na kimpeve. Mais bato baza ya kokola na molimo te, baoyo bandimi Yesu Masiya, nde baoyo bazotambola na kati ya bizaleli na bango lokola bapakano. Mais yo oza mopakano te. Yo oza mwana Nzambe, ozokola na molimo. Changer bizaleli na yo, parce que oza na bobangi na Tata Nzambe, tu as la crainte de l'Éternel. Yandi me zonza, mais vous, ce n'est pas de cette façon que vous avez appris à connaître le Christ. Ni mutindu yina ve beto bana Nzambe longokaka Yesu Kristo. Beto me zaba Yesu Kristo, beto na kurefléter yandi. Voilà pourquoi l'apôtre Paul dit, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Samu na ti me kuma mwana ya Nzambi, bamambu yina mu vandi sala autrefois na ntangu ya ntama, me bika yawu. Na ntangu ya ntama, beto vanda bantu ya luvunu, beto vanda yidika bamambu ya yimbi. Na ntangu ya ntama, beto vandi laba babima ya ngana. Na ntangu ya ntama, beto vandi kudétruire bayinzo ya ngana makwela. Na ntangu ya ntama, beto vanda kuyidika bama. Mais maintenant que beto me kuma bana ya Nzambi, totiki makambo nyonso wana, tokomi kotambola na bomoi ya sika. Bayina zabilaka beto na kizingu ya yimbi na ntama, ba ke susumuka na ba ke zaba na makedika ti yandi me kuma mwana ya Tata Nzambi. Est-ce que yo bato bazali kokamwa to bato bazali kotala différence na vie na yo ya kala na vie ya lelo? Différence ezali, ou bien kaka ndenge oyo ozalaki bato bazokamwa, mais yoka ye akoma kobondela. Yoka ye aza mwana Nzambe, mais azo changer te, makambo na ye ya mabe kaka ya mabe, ba parole ebima na monoko na ye kaka ya makasi ya mabe. Kozokisa baninga bantango nyonso, changer, luka okola na molimo, po ete Nzambe asepela na yo, pe apambola yo. Tika ete Nzambe apambola maloba na ye. Amen. Amen. Actes 1, 8a. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit descendra sur vous. Actes 1, 8a. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit descendra sur vous. Actes 1, 8a. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit descendra sur vous. Bamilongoki ku Yelusalemi, batambula nsilulu kwa Mfumu Yesu. Bebe longo tunatambula, bavingila mu lusambulu, bavingila mu lusambulu, bavingila mu lusambulu. Batambula bebe bavingila, bavingila mu lusambulu, bavingila mu lusambulu, bavingila mu lusambulu. Batambula bebe bavingila, bavingila mu lusambulu. Na kilokola yayi beto zola kota na kusambila, mwana ya Nzambi. Wapi diambu me kotila nge manenga yayi ya 30 jours de prières intenses? Ya beto ke na kuvingila ndukudulu ya mpeve ya longo. Nge zola mpeve ya longo sala inki na kati-kati ya nge? Tozobelela na ntango oyo Molimo na Nzambe, na ntango azali kokita kati-kati na biso, yandi yoka ntete bifu ya beto ya yimbi. Atumba nani biyuma be na biso. Atumba bokono kati na banzoto na biso. Bitumba nyonso ya mabe oyo moyini asila kotia na kati ya banzoto na biso, Tata Nzambi, kukula beto na lulendo ya mpeve ya longo. Nzambi Tata yeto ke na mazulu. Nzambi ya zola, Nzambi ya lemvo, Tata ya nkenda. Beto zola tonda nge Tata Nzambi, samu na mambu ya nge kele moyo. Nge me zola ti beto kudiata na kizingu ya malu-malu na nge Yesu Kristo, na kulatisa bifu ya malu-malu. Tozala bato ya sika na kati na Yesu Masiya na biyu na biso. Limbisa mabe na biso, Nkolo. Kana nge me tala ba défaillance kati-kati na beto, bika nge sukula beto na menga ya nge. Tambula beto mutindu babana ya nge, Tata Nzambi. Kitula beto na sungika beto na nzila ya nge, samu na nge kuzwila beto ndandu. Nde na yango, Nzambe na biso, tozali kobelela yo ete, Nkolo, osunga moko na moko na biso. Baye nyonso bakoti manenga oyo, Nkolo, kanisela bango. Moko na moko aza na likambo ezali kotungisa ye. Bayina ke na bayisi ya nzenza, bamambu ya ba papier. Bayina ke na bayisi ya nzenza, bamambu ya bayinzo, bisalu. Tata Nzambi, pesa, salisa bawu bakuvutula nge matondo. Sunga babeli nyonso, na ntango Molimo na Nzambe azali kokita, atumba bokono nyonso, bayo babikisama au nom puissant de Jésus. Ya kele ve na kimbevo lenda résister na lulendo, mantwala tiya mpeve ya longo. Yoka bimbevo, yoka Tata Nzambi mavanga kadia mpemba. Babantu me kota na kati ya mpasi, ba mauvais sort na banzutu, Yahvé, détruire na lulendo ya mpeve ya longo. Banda beto bayina kele awa na Congo, bayina nyonso kele bayisi ya nzenza, moto nyonso azali kolanda liyangani oyo, pambola ye, bikisa ye, délivrer ye. Molimo na yo Nzambe na elembo ya moto ezikisa nyonso bokeseni kati-kati na ye, au nom puissant de Jésus. Matondo Tata Nzambi, nene nge lenda wila beto, nene nge lenda sakumuna dibundu ya nge, nge bieka dibundu ya nge na kedika. Samu ti na nge Nzambe ya kedika, kaka ni ndungunu. Na nkumbu ya Yesu Kristo, Mfumu ni Mvuluzi ya beto. Amen. Amen. Tokomi na suka ya liyangani na biso, nde kozongisa matondo ebele na bino banso bosili kolanda liyangani oyo. Tata Nzambi kusakumuna beno nyonso, na beno lutisa mpe kilumbu ya mbote. Lufweti tonda kwa mono Nzambi eno babo. Tonda, lumba nkunzu tonda. Lufweti tonda kwa mono Nzambi eno babo. Tonda, lumba nkunzu tonda. Tonda, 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 lumba nkunzu tonda. Tonda, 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 lumba nkunzu tonda. Matondo na nge Tata Nzambi, na nge me banda na beto, na nge me sukisa na beto, sakumuna dibundu ya nge. Tata Nzambi, pambola bampate na yo bisika nyonso bakokende. Journée ya lelo eleka na sa mapamboli na yo, Nkolo Yesu Masiya. Tika ete loboko na nguya emama likolo na bayo, mpo na ko épargner bango na mabe nyonso. Nkembo na masika bika vutuka na nge Nzambi. Na nkumbu ya Yesu Kristo, Mfumu ni Mvuluzi ya beto. Tata na biso aza na likolo, nkombo na yo ezala mosantu, bokonzi na yo eya, mokano na yo esalama na se lokola na likolo. Pesa biso kwanga ekoki lelo, limbisa biso niongo na biso, pela moko elimbisi biso bango na niongo na biso. Kamba biso na kati na komekama te, kasi bikisa biso na mabe, mpo ete na yo ezali bokonzi, na nguya, na nkembo, lobiko. Ngolu na Nkolo Yesu Masiya, bolingo na Nzambe Tata, mpe lisanga na Molimo Mosantu ezala na bino banso, banda lelo kino suka na ekeke. Amen. Amen. Kilumbu ya mbote na beno nyonso, ye, ye, ye. Ye.